Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün M16 cihazımızın şarj pinini değiştireceğiz. Öncelikle, gerekli aletlerimize bir göz atalım. İhtiyacımız olacak aletler, bir tornavida seti, cımbız, lehimleme makinesi ve bir temizleme bezi. Tüm bu aletler, işlemi kolaylaştıracak. İlk olarak, cihazın arka kapağını açmamız gerekiyor. Bunun için uygun boyutta bir tornavida seçiyoruz. Vida sayısını göz önünde bulundurarak dikkatlice vidaları çıkarın. Vidaları kaybetmemek için küçük bir kutuda saklamak iyi bir fikir. Kapak açıldıktan sonra, şarj pinini görebiliriz. Eğer pin görünmüyorsa, iç kısımdaki diğer parçaları da çıkarmamız gerekebilir. Bu noktada, lehimleme makinesi kullanarak eski şarj pinini çıkartmamız gerekecek. Pinin etrafındaki lehimleri dikkatlice eritiyoruz. O aşamada, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Eski pin çıkarıldıktan sonra, yeni şarj pinini yerleştirelim. Yeni pini yerine yerleştirdikten sonra, lehimleme makinesi ile pinin etrafındaki lehimleri sağlam bir şekilde yapıştırıyoruz. Bağlantının sağlam olmasını sağlayacak. Şimdi, iç temizliğe geçelim. Cihazın iç kısmını temizlemek, performansını artırmak için önemlidir. Temizleme bezi ile tozları ve kirleri nazikçe silin. Cihazın içindeki herhangi bir kalıntı, cihazın çalışmasını olumsuz etkileyebilir. Tüm parçaları tekrar bir araya getirmeden önce, her şeyin doğru yerleştirildiğinden emin olun. Vidaları sıkarken, fazla güç uygulamamaya dikkat edin. Eğer fazla sıkarsanız, vidaların dişleri zarar görebilir. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra, cihazı açmayı deneyin. Eğer çalışıyorsa, işlemi başarılı bir şekilde tamamladınız demektir. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Son olarak, tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın. O ne kadar harcama yapacağınızı önceden bilmenize yardımcı olur. Şimdi tüm parçaları yerine yerleştirip, cihazınızı kapatabilirsiniz. Bu işlem ile M16 cihazınızın şarj pinini başarıyla değiştirmiş oldunuz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.